Bon nochi, bon nochi rumannan. Welcome na un otro edishon di E Gol di Kòrsou aki na plataforma di X-Ray tambe bo 88 Rock Kòrsou. Un mesa den un siman kayente kayente rumannan, kayente kayente pa loke ta trata futbòl lokal, kambiamento di coach, di sekundasta, yen kos ta tuma luga, hopi switch i mas ku klaro nos tin un programa kayente kayente pa boso un bes mas. Ami, Carl Ruiter in the building, bo mesa we are not messing around, Carl kon nos ta? Nos te, nos te, bo bisa hopi kos a pasa, hopi kos a bisa. Na final, bo bisa, e storm a pasa, hopelijk. Hopelijk. Yeah. Hopelijk, bo ta bini kon sula ku kon kon koki. Pidi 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 ko. Juist, mester kambia bo de laatste minuut so bo pa coach nobo bieu. Bo sinta. Mi gusta mi gusta bo palabra. Si ora bo wak nos a cambia coach dos bia yegando mundial. Pero den e caso aki ta pa e mesun coach bieu ta bin back e orin. Kal kiko a cambia? What's going on man? Kiko a cambia? 180 turn di caminda nos. Ya, un cosa sigur. Aki nos a mira cu tur cos ta posibel. Increibel. Football politics. Ta un kos real to. Ata nos a nos a presencia first hand awor. E ku ta manera nobo ku nos aki nan. So hopi hende ta ta bisa hopi kos interior, pero ora bo wak bon e e e e football politics a bin un rol. Bo ta tende preshon di sponsor, bo ta tende preshon di hungadónan. Tòg in the background dey tur hende no tabata kontentu ku nos coach nobo òf si eso. Segun nos it was looking very good. Tur loke nos ta bay splika nan den programa awe, obviamente hopi mas, pero esaki ta hasi e programa aki posibel. Danki na nan, e show aki ta on the road. Ki bo kere ke? Mas ku klaro e gol di Kòrsou ta presentá pa nos amigunan di Guardian Group, El Tributo, Pea, Dragon Sportsbook i tambe Corendon. Nos ta bai awor ku un break kòrtiku. So ora nos ta bèk, Gol di Kòrsou, e gritu di isla kayente pa bo ku tur informashon den rueda di prensa di awe i hopi mas. Tentura di Copa Mundial 2026 ta cuminsa na Dragon Sportsbook den Sahara Casino. Gusta riba futbol, beisbol, basketbol, cabay y hopi otro deporte mas. Guarda gamble responsabel. It's your boy Big D, awe nos ta na Peña caminda abo tin chance di gana un di e dos magno tripnan pa bo bai a Kòrsou gana mundial rumannan aya na Merca, sea e Kansas City trip òf e Philadelphia trip. Ruth, kiko nos tin ku hasi? Asina mes debí pa e kompra di dos fragansia sea Jimmy Choo, Lacoste, Coach, Kate Spade of Montblanc, bo ta partisipando kaba pa bai wak nos televishon. Awel bon ke men e ganador ta wòrdu saka dia djesun di mei próksimo. Men hasi lie, lora pea, kumpra dos kolonia anto bo ta chèns di gana un dje tripnan aki rumannan. No dòni. I nos ta e bek aki den gol di Kòrsou awoki. Nos a bisa klaridat rondó di e situashon di entrenadó. El a mustra ku el a klara. Nos lo kaba e tende na momentu ku presidente di Federashon di Futbòl Kòrsou Gio Martina a meinta a bisa ku Dick Advocaat lo regresá. Mi a yama señor advocaat tambe djaluna y puntr'el ke ta disponibel. El a bisa mi, Gilbert, mi ta disponibel, basta ku directiva tuma e decision ku mi tin ku bini bek. Y nos a reuni ayera y tambe awe mainta y mi por bisa ku directiva, mirando tur circunstancianan, Tambe den kombersashon ku nos direktor tékniko, ku ta señor Gijs Gijsbertha, ku no por ta akinan awoki pasobra e ta na Sint Maarten, i tambe tendiendo lokual ku nos haña di feedback di spelersgroep, anke mi tin ku bisa ku no ta hungadónan ta determiná ken ta bira coach, pero den e situashon ku nos ta aki, ku bo ta bintinuebe dia promé ku mundial, Bo ta den un crisis cu a wordo crea door di media Hulandes, bo ta den un structura caminda tin hopi turbulencia. Esei ta lokual nos ke pidi di parti di direktiva pa nos trese bèk e trankilidat i pas, pasobra esei ta lokual ku nos selekshon mester pa nan por focus riba e preparashon. Dus teniendo kuenta ku tur esakinan i tambe konseho di nos direktor tékniko ku ta Gijs Gijsbertha, awe meinta direktiva di FFK tuma desishon ku ta reapuntá Dick bèk komo direktor tékniko di selekshon pa nos por bai hasi e preparashonnan final pa Mundial 2026. David, Gilbert ta papia, el a duna su punto di bista, el a rekapitulá kiko a pasa i na final Dick Advocaat ta bek. E desishon ta un desishon, laga nos bisa asina aki, wea, mirando ku Rutte tambe a bai, el a mira ku e situashon no ta un bon pa traha den dje i ku, ya, si kos, si por ehempel nan pèrdè wega amistoso ku ta bini dia 30 aki, e situashon por bira mas pió, el a opta pa sali, anto FK ta tin ku buska opshon, ya ku advokaat a hasi su mes disponibel, FK a bèl. Si mi goyo bai kara. Sea, e ku e e e e soap opera sigui, pero ya, pa nos awor ku ta bon pa tin klaridat. Pero kon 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 ta pone bo sinti? Bo ta kontentu ku den advokaat ta bini bek? Ami personalmente na e situashon hopi lamentabel Si? pa nos. Hopi kon tur e kos a ke bai los fe ken a bin ken a keda. Dikon? Paso, for the wrong reasons nos ta riba nivel internashonal. Tur hende kende bisa, Kiko ta pasando kende na Kento? Paso nos mester selebrando ku nos ta e pais mas chikitu, pero nos ta brigando ku yen kos faktor ku no ta bin. I nan mi ta sekundá presidente di federashon, e kos ku a pasa ta mal pa nos. E ta malu pa nos, ok bon. Esei mi kere haña bo take riba dje. Bo sa, bo sa kon pasobra ami ta mir'el, mi no tabata sa ku tabata tin problema mes pa kuminsá. Ma kere ku nos ta opta pa bai direkshon aki, entonces e direkshon ta bayendo bon. Pero manera pasa den weekend i nan a maya sa ku bo boso tabata bay aba mira kon ki ta bin kaba. Ami kere ku weekend pasa nan a kita mi pero mi a mira e na Hulanda via prensa hulandes nan a keda bom e koki bom e koki enton na final mi ta kere Rutte tambe mira. Keda keda mi tin ku mi keda akinan chinchan kos ku pasa ta mi. Ami tambe mi ta kere ami lo hasi mesun kos ku Rutte pasobra damn if you do, damn if you don't. Dus kiko ta ke bai hasi awor aki komo entrenador? Kritika ta keda bin Hulanda ta batié anto el a bisa boso hala atras anto ya ken ta bin den advokaat ta pone su mes disponibel si FFK mester di entrenador ya FFK ta bai seke dje. Ora awoki nos tin igual ke debe sigui pasobra tin. Ta no tin manera un nan ta bisa tin por preshon di sponsor, preshon di hungadónan. Tabata tin bo ta kere ta tin nan hunga un ròl den e kos aki pasobra oke di repente dek ta disponibel atrobe aki dek no ta disponibel mas. No e nan no sa bai awor bo ku hasi pregunta. Drecha di salú tabata dos wega krusial i no tabata ku nos su kos tabata hopi serio. Boso ta dje serio i mas. Bo tende net net. Awor. Ora e coach a tende kiko ta pasando anto bisa no sa kiko mi ta mi sèn tòg si mi ba òf mi no ta mi sèn si mi ba pero laga mi ba numa pa e bo bin bèk gracefully sin sin ku nan tin ku manera bin bahir. Ba hasi un bon pregunta wey anto bon pa nos trese dilanti nos ay awe den rueda di prensa kolega Oscar van Dam a hasi e pregunta e hungadónan nos keda tende ku e hopi bia E hungadónan ta parti di ami tambe e club aki. Pero, segun Federashon di Futbol Kòrsou, Gino Martina bisa bon kla, hungadónan no ta un parti dje. Tende ki Gino Martina tabatin bisa relashoná ku e hungadónan anto? Señor advocaat pa motibonan personal ta respetá a laga e puesto anteriormente, anto tin garantia, si no tin garantia ora e ta comprometé completamente Pa e mundial, so awor di kiko ta pasa e lo tin bai kon nos ta hasi awor? Bon pregunta. Nos a diskutí esei tambe ayer anochi den nos direktiva, ku si tin ku bin klousilo den e kontrakt si un kos pasa bai bai. Awe meinta ora mi a yam'el i despues di nos reunion bisa ku e desishon a kai ku nos por bai papia riba e kondishonnan pa bira bondscoach. Mi a puntra e pregunta tambe, e di e ta duna 200% ku lo no pasa, ma bis'el tambe si ku nos tin ku hinka un klousula den kontrakt pa si algu pasa i e tabata 100% di akuerdo kuné pasobra el a bisa ku e no ta bai pasa. Dus ta un bon punto pero nos a papia riba dje den direktiva. Un dona bo den. Ta den. Ken ta ta den anto? Juist, maybe. Anto, segun bo konosementu dja seka, no? Si e hungador ta den kon kon un kos asina aki ta bai personal. Anto, nan no huntu, nan mira otro tur siman. Ah, nan tin nan tin kontakto ku de spelersraad ku tur esei, nan tin kontakto. Anto ya, Martina a bisa kla ku nan e hungadornan basikamente nan bo tende Ken bai mundial? Ken ku ta ta sinta na banda nan ta bai pasobra ken bai mundial representá Kòrsou representá nan mes nan. I nan bo tin bai wak ku e koki e ta e ta tin aktornan diferente anto basikamente nan involukrá un hungadónan sin ku nan tabata tin arte di parti di e koki ke ra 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 e nan ta kisas un kurason e sa tin bo. Ra ra ra. Pero pero. Un kos tambe, anto mas e pregunta aki, pasobra mi ta kere abo esnan ku ta wak nos tambe, pero den ta bai laga nos nos mira abo to. Kiko FFA por hasi pa protehá su mes? Mas e pregunta ei. Na den e kaso aki nan tin ku bini ku bisa klousula den kontrakt, voorwaarden keseinan, pasobra no ta zomaar awor aki ta nos 30 days, 30, 31 dia ku nos wega. Exactamente. Meni nos no por no por tin cambio mas. Asina ki so de e coach aki bai, el a bai cu tur e staff ki el a bin cune tambe of nan si ta keda ando e coach ta bai. So Dick tin cu bin cu su hendenan bek. Esey tambe tin ke dicidi pero e ta ta protege su mes pasobra ainda te cu awor ki anochi no ta probabel advocaat no a firma contract paso manera bo a indica FFK ta bai cu un clausula Clausula den contract nobo di Dirk Advocaat. Si mi ta volg e podcast na Hulanda tabata echt completamente berdad nan ta bisa cu e hungadornan di e team a bisa cu nan no ke Rutte mas, nan a bisa siman pasa, nan a bisa durante weekend, nan a yama señor Martina pa bisa cu nan echt no ke Fred Rutte pasobra nan no ta sinti nan comfortabel. Tur cos a. Koe kens ku nan ta bisa na Hulanda tokante esaki? Hopi spekulashon, manera mi a bisa, zonder wrijving komt er geen glans den un kambio di un kuerpo tékniko ku ta praktikamente dos estilo kompletamente diferente, pasobra señor Advocaat nos tur sa ta un direktor ku tin un estilo hopi mas antikuá ku un señor Rutte ku ta muchu mas moderno, dus esei a trese, el a trese spekulashon, el a trese diskushon. Pero hungadónan a bisa bon kla ku lokual media i nan a bisa esaki na direktiva, nan a bisa esaki na señor Rutte mes tambe, lokual ku media hulandes a bisa ku nan ta spugen uit, ku nan no ke trak, esei absolutamente no ta bèrdat. Ya. Mi ta komprendé, pero nan no a bisa señor Martina tampoko ku nan no ke sigui ku Rutte. Bon, meskos ku media i sponsor no por disidí ken ta bira bondscoach, hungadónan tampoko. Dus nan a trese, nan a trese nan inkitud dilanti, kiko nan ta mira ku no bai bon na Australia, esei si tabata tin, mi no ta bai den detayes kiko ta e puntonan di atenshon, pero ta tin puntonan di atenshon na Australia ku tin ku tuma pa hasi un mihó preparashon pa siguiente biaha. Esei si hungadónan a trese dilanti. Anto mi ta kere ta kosnan ku por traha riba dje, Pero un bia mas ku nan a bisa, nos no ke traha absolutamente ku Rutte, pasobra siman pasá ora nos a sinta ku nan i splika ku ta Rutte ta bondscoach, nan a bisa ken ku ta pará dilanti grupo nos ta bai duna 110% pa Kòrsou. Esei tabata nan punto di bista. Ya, Dick a bisa, Dick a bisa ku e ta bai ta disponibel 100% bo por atende. Nos ta respetá esei, pero ami ta haña bon zet si di FFK. Abo tambe tin proteha bo mes. Bo bai pecho abri atrobe. Bo dai bo pia tres biaha. Sí, pasobra bo sa kiko no ka nos tin chèns, bo mira ku nos tin hopi chèns di kere ku e kon aki ta bai fásil. Ku ta Brian nan a kita, nan ta Eric, nan ta kiko, bo wene? Despues bo ta haña e kuenta presentá. Juist, nos ta haña e kuenta presentá. Entonces nos ta mirando mas i mas ku tur kos, but this is the real deal. Ta zomaar un hende por bisa ku. E ta bin anto e ta bai e ta di pia afó. Ta ta nos tin ku duna un un prestashon na nivel na e mundial aki. Anto no por tin wega mas. Exactamente. Abawa awor aki un kos empezá ki nos tambe ke bisa ku Edsel ku Rock Kòrsou i e programa Gol di Kòrsou awor ki nos mester bai enfoká riba positivismo. 29 dia falta pa mundial. Kòrsou su promé wega kontra un di paisnan mas grandi. Laga e soap opera aki ta tras di lomba, anto awor ki kos positivo di nos banda bini anto pa nos lanta e vibrashon bek. Pasobra e vibrashon aki ta te abou i e tin e ta desha, pero laga nos bai enfoká awor ki pa hasi kualke algu Ami no a desha, mi ta kòrda bon ora Dick a baha el a el a hurt nos, el a hurt nos feelings. Nos ta manera hòmber, e hòmber grandi, karismátiko aki a kue nos pais, wak wak kiko e kos aki a nifiká pa nos. Wak nos ta dion yin, wak a uni nos pais. I men di, kòrda bon, antes no kalta. Ta men vòrne so no konsidera bai mundial so. Mi konse mas hende ta bai mundial. Exacto. Awor ki mas ku mitad dje pais aki ta bayendo mundial. I men di e kos esaki ta un un kos grandi el a hasi ku nos pais. Pa mir'el e baha el a hurt nos. Yes. Pero pa mir'el e bin bek e ta supos di hasi nos kontento tòg. Anto mi no ta hañando e gevoel ei across the board tur kaminda. Komportá mi men. Exacto. Bo karta e anónimo e koe den vibrashon ei. Despues e vibrashon ku ta tin pa mas o menos dos tres siman despues ku nos klasifiká pa mundial e por tin bin bèk i bin bèk oki te ora Kòrsou kaba ku su mundial e por e por E kos ei di ku bini bèk pasobra anto mi ta kere Dick tin his work cut out for him Pasobra e wak e tin ku bin gana nos bèk tambe ora aki. E tabatin su e tabatin biwa awor ku mustra ei. Mi ta completo bek ku bo sa. Di ku kosa kurason i bek, la kibra nos kurason ora el a bai. Ma nos a komprondé su yu ta malu tur esena, pero nos tabata manera si algu pasa mes ke ku bo bai bin. No no ku bo ta bai no keda leu. Bo ta komprondé mi? Pero el a bai pa bai, so el a laga nos kurason kibrá, pero awor ku el a bin bek bo ta kere e tambe ke repará e kos ei. Su tin e papia ainda, of no? No, e papia ainda, pero un kos ta sigur, e tin ku bin tur ku e tin. All all gas, no brakes awor aki pasobra ta tin mundial bo sun bai awor aki i duna bon papel tambe. Interesante, mi a bisa, nos a spera ku a kaba, kaba anto pa e kon positivo reina awor aki te ora nos kaba ku nos mundial prome bia Kòrsou bai. Bam un break, ora nos ta bek nos tin nos sekshon di Kueba di Pantera Negra, awe nos tin un hende hopi interesante, un bek mi ta tende di dje den Kueba di Pantera Negra. Un break kòrtiku, djis nos ta bek. Den gol di Kòrsou. Tentura di Copa Mundial 2026 ta cuminsa na Dragon Sportsbook den Sahara Casino. Gusta riba futbol, beisbol, basketbol, cabay y hopi otro deporte mas. Guarda gamble responsabel. It's your boy Big D, awe nos ta na Peña kaminda abo tin chèns di gana un di e dos magno tripnan pa bo bai a Kòrsou gana mundial rumannan aya na Merka, sea e Kansas City trip òf e Philadelphia trip. Ruth, kiko nos tin ku hasi? Asina mes debí pa e kompra di dos fragansia sea Jimmy Choo, Lacoste, Coach, Kate Spade of Montblanc, bo ta partisipando kaba pa bai wak nos selekshon. Awel bon ku men e ganador ta wòrdu saka dia diesun di mei próksimo. Men hasi lie, lora pea, kumpra dos kolonia anto bo ta chèns di gana un dje trip na Giromana. No dòni. I nos ta bek den Gol di Kòrsou, awor ki nos ta bai e kueba di Pantera Negra. Nos ta drenta e kueba di Pantera Negra, anto nos ta bai papia ku un aktor grandi den Kòrsou su klasifikashon pa mundial. Esun ku a kuminsá esun. Rignal Jean Francisca su bai papia ku el di su preparashon pa mundial i Jean ta bai tur wega, Jean ta kla pa selebrá i e tin un mensahe pa e pueblo di Kòrsou tambe pa nan por biba e momento grandi ku pa Kòrsou. Nos ta sigui awor ku Jean Francisca den e kueba di Pantera Negra. Jan, nos a papia par di luna pasá kaba riba dere trayekto di klasifikashon, pero nos ke tende di Jan awor kon Jan mes ta preparando pa Mundial 2026. Bon, manera bo mes a kuminsá bisa, ta un proyekto largu. E proyekto a terminá eksitoso. E proyekto a start pa yega mundial, nos a yega mundial, a dura kasi 23 aña pa nos yega. Na e momento akinan úniko kos ku lo keda nos di ban selebrá Kòrsou komo e pais mas chikitu na mundu den kampeonato mundial, algu históriko, algu den record book di Guinness. Dus úniko kos ku nos tin ku hasi awor komo Kòrsou festehá nos Kòrsou ta parti di e fiesta grandi ku ta kuminsá ainda aki na Merka, Canada y Mexico y no hende tampoco ta defini. Y tur e locualnan cu nan ta trece rondó di dje, e cosa ei no ta conta. Locual cu ta conta awor aki na nos stay e cu nos ta bay celebre. Exacto. Ja, durante e lunanan tras di lomba obviamente tur caminda na mundo ta puntra pa Kos di Kòrsou, unda kos a kuminsá. Ja a keda serka bo di manera bo komprendé pa diferente medionan di prensa pa pa konta. So bo pende ke sa unda bo sa kuminsá ku e soño aki, e soño ku ta mas imposibel aki, unda bo sa kuminsá? Sí, mi ora serka i mi graba tambe, tantu na Kòrsou aki ku hendenan ku lo bin chafó spesial pa graba entre otro ami. Plus local tambe tambe m'a graba y awor ki ta tambe ta bisa cu si e atencion ta enorme hopi grandi. Hopi grandi. Ya mes ta bay presencia e weganan di Corsou den mundial aki? Si, ya caba hunto cu mi amigo Tino Chas nos a prepara tur cos caba, nos ta bula cu JetBlue bay New York, di New York Houston, Di Houston bai Kansas City, di Kansas City bai Philadelphia, di Philadelphia New York bin Kòrsou wak tur tres wega, tur kos ta reglá. Ta úniko kos ku nos tin ku a entra e ticketnan di wega, hotel ta pagá, transpòrt, nos transpòrt ta pagá, tur kos ei. Jan, mi mi tin ku punta Jan esaki, mi ta kòrda algun ora ku a kabi pasa mi a punta Jan, pero awor nos ta Basta luna despues di nos klasifikashon na un luna pa mundial kuminsá. Kiko Jean ta sintiendo awor aki ku sabiendo Kòrsou tin den? Ora bo mira tur e revistanan, tur e plataformanan di deporte ta menshoná Kòrsou. Kiko ta sinti pa Jean Francisca? Bon, lokalmente mi tin ku bisa lastimamente ku e euforia Lo tin esque waikate labá. Kimen ta un tarea sumamente importante pa bosnan di prensa, gobierno y nos tur bo sinti y insa euforia bek tin yen discusion cu no ta al caso. Na e momento kinan ta cos grandi a sosode cu Corsou ta den mundial. Cos hopi hopi grandi y ora cu e campeonato mundial cuminsa y nos mira nos himno y bandera subi meimei di e paisnan grandinan ei, nos lo sinti bèrdat ta kin ku a nifiká. Pasobra ami a bai hopi mundial, pues mi sa kiko a nifiká. Aguita, pa Jean ta pensando kaba ki Jean su reakshon lo ta na momento ku nos himno kuminsá toka ku e hungadónan riba tereno i kontra un Alemania. Anto kiko Jan ta pensa, a pensa kaba kiko ta lo ta Jan su reakshon aya na Houston? Mi sa ku na e momento lo mi yena ku emoshon, mi por dominé, pero lo mi lo mi purba dominé dor di kanta himno di Kòrsou segun Uit volle borst. Si, segun e ta toka kant'é ta yuda bo ku emoshon. Ja, un kos tambe ku mi ta, ku nos ku Jean tambe por ta, Jean ta orguyoso di nan tur, pero nos tin wene den selekshon grupo di futbolista ku a kuminsá lucha, ta kòrda nan ta bini e tempu ei, anto nan ta bisa e mucha aki, mi sa ke ta yega pa e kontribuí na selekshon, por ehèmpel mi ta, un bia mi ta menshonando, mi sa Jean tambe. Sai dje, un Roshon van Nijma, un Julian Gary, Roshon mucha chikitu, diesocho, diesnuebe aña el a bin selekshon, despues di un a bin di Kòrsou, bo tin Gary tabata amateur, ta Cuco Martina. Cuco, bo tin Leandro nan despues a bin mas despues, Eloy. Ora Jean a mira e grupo aki ku tabata tei kaba ku Jean a mira krese, kresementu, anto kresementu ku a hiba nos na mundial, pa Jean Francisco ke esei ta nifiká eigenlijk? Ku un dado momento ku ora bo ta hasi algu bo ta un kere den dje i bo mester sa ku e ta un proseso, bo tin ku traha na e proseso pa bin. Lokual ku a dura asina largu pa un proseso no siga mundial, Mi ta garantisá tur hende ku e proseso yega di tal índole ku nunka mas Kòrsou no tin orden di keda for di mundial. Ku e kalidat di hungadornan nos tin, ku e bon preparashon aki kuater aña nos tin den kaba, nos tin promé nos a yega. So nos tin e kalidat di hungador. Anto esei nos mester sòru p'e i alabes mesora sòru pa nos futbòl lokal tambe krese. Nos mester ta konsiente ku na dado momento Ku Alemania ta un sapato bien grandi ku nos. Esei no significa ku nos no por gané, pero nos ku nos ta mion ku Alemania. Anto, bala ta rondó den ring. Nos mester ta konsiente riba esei i nos no bay gaña nos mes ku awor nos ta ban gana, pasobra nos ta bay hunga ku tin ku club paisnan riba mesun nivel ku nos. Paisnan riba nivel mas haltu ku nos riba ranking di FIFA. Anto ta automaticamente Ku esnan mas rei, ku esnan ku riba rei ke mas altu, ku tin mihó hungadó, ku tur eseinan, ta outomátikamente nan tin mas chèns di gana, anto bo ta konsiente di esei. Pero esei mester ta e problema pa awe. E problema, e punto ta ku Kòrsou, mi a kai bisa, komo e pais mas chikitu di mundu, a yega mundial, lokual ku hende no a kere ku ta por. Nos a yega mundial i nos ta parti di e fiesta sumamente grandi ku ta tuma na yüni akinan i nos mester selebr'é. Ku nos ta selebr'é awor aki sigui selebr'é i e diskushonnan ei ta bin pasobra sumamente importante tambe no ta entrenador kualke ta ta gana wega ta hungadó i ban selebrá M'a komprondé pa mira un dado momento sirkunstansia extra kinan ku nan a kuminsá hasi Kòrsou blou laga nos hasi Blou blou laga nos na un dado momento cuminsa celebra y sigui celebra pasobra ningun hende no por kita e logro. Corsou ta grandi y biba Corsou. Jean Francisco, Jean tin un tremendo mensahe y ban disfruta cu nos a clasifica pa mundial, algo cu nunca yo no por kita fe nos, como e pais mas chikito pa yega mundial. Jean tey, Jean ta bisa caba, e ta emocional ora cos y no toca. Nos ban haci locual Jean a bisa, ban apoya nos seleccion en e momento. Espera na Fox aki na Jean Francisca. Pa no zoom in riba dje ora e himno ei ta tocando. Exactamente. Caminda tur cos a cuminsa ho. San Francisco. Cuminsa, cuminsa hopi bon mes. Keintura di Kopa Mundial 2026 ta kuminsá na Dragon Sportsbook den Sahara Casino. Gusta riba futbòl, beisbòl, basketbòl, kabai i hopi otro deporte mas. Kòrda gamble responsabel. It's your boy Big D, awe nos ta na Peña kaminda abo tin chèns di gana un di e dos magno tripnan pa bo bai a Kòrsou hunga na Mundial rumannan aya na Merka, sea e Kansas City trip òf e Philadelphia trip. Ruth, kiko nos tin ku hasi? Asina mes debí pa e kompra di dos fragansia sea Jimmy Choo, Lacoste, Coach, Kate Spade of Montblanc, bo ta partisipando kaba pa bai wak nos selekshon. Awel bon ke men di e ganador ta wòrdu saka dia djesun di mei próksimo. Men hasi lie, lora pea, kumpra dos kolonia anto bo ta chèns di gana un dje tripnan aki rumannan. No dòni. Y siguiendo cu nos programa rumannan, FIFA a introduci cinco cambio di regla nobo den e Mundial por bai bin e 2026. Ki men di pa nos tin un tiki mas insight di de ke se trata tur e tipo di cambionan di regla aki, nos ta bai conversa cu referee local pa splica nos un tiki kico esaki ta come cu bebe. Manera nos tur sa Mundial 2026 ta den bòg ei. Anto tin algun regla pa loke ta trata arbitrahe, sinku pa ta eksakto, ku ta bai keda introdusí den Mundial otro luna na Merka, México i Canada. Pa papia di esaki nos tin konosí un refri, instruktor di refri na Kòrsou, Tino Chance pa splika nos un par di regla aki. Tino, na prome lugar danki pa aseptá nos invitashon. Nos ta bai papia un tiki di regla, arbitrahe, ku awe. Danki pa invitashon Carl. Semper ku lokual ta trata futbòl i muy en partikular arbitrahe, mi t'ei gustosamente pa duna mi kontribushon pa trese mas klaridat. Eksaktamente. Ban kuminsá ku e e promé, òf no sé mi e promé, ban kuminsá ku esun promé ku nos bai atendé kuné, ku ta e parti di var. Ta bai tin kambio, kosnan nobo ku nos ta bai mira den var durante mundial. Splika nos algun di e kosnan ku nos ta bai mira. Ok, na promé lugá var a bini pa hasi e wega mas honesto, nen bisa na ingles, mas fair. Anto loke nan a trata di hasi ku var tabata fo'i den kuminsamentu ta tin por ehèmpel ora un gol a wòrdu anotá òf tabatin offside ku a buta ku e gol a wòrdu anulá. Identifikashon di hungadó inkorekto a e kachi kòrá òf un hungadó ku a skor un gol no meresidamente òf ta tin tenementu, pushamentu, mordementu, whatever for di bista di e rèfri, e var a wòrdu introdusí na e momento ei pa, manera bo a bisa, pa hasi e wega mas fair. Awor, den e kambionan ku a bin aserka pa lokual ta trata var, bo tini, por ehèmpel, Un hungadó ku ta en un di dos kachi hel, pero e kachi hel ta inkorekto. Den pasado var no por a intervení si tabatin un kachi hel, solamente si tabatin un kachi kòrá ku a wòrdu duná inkorektamente. Pero awor aki asta e ta bai ku un kachi hel ku lo bira e di dos kachi hel solamente den e kaso ei e var ta wòrdu aktivá pa trese un kambio den e desishon di e rèfri. Un di e otro un kambionan ku nos por spera tambe ta por ehèmpel ora tin un kòrner. Ora di un kòrner ku a bai pa ekipo no meresí. Por ehèmpel e defensa no a mishi ku e bala último ku el a bira un kòrner. Dus rápidamente e intervenshon ta bini di e var pa bisa no, e balo último esun ku a mishi ku e balo tabata e atakante. Pues e ora e ta bira un sake di gol. Dus asina bo ta mira ta dos kosnan ku a bini aserka dikon pasobra den pasado ta tin gol a wòrdu anotá por ehèmpel for di un kòrner ku no tabata meresidamente pa e ekipo ku a haña e kòrner na e momento. No sa ku mi tabata duidelijk. No, e tabata hopi komprendibel. Ku otro palabra, nos por nos por dedusí i i resumí ori ku e lokual var ta hasi awoki ta e evolushon di var, ku var basikamente ta purbando di e palabra ku bo usa bon hasié mas fair i mas tur kos ku pasa ta pasobra meresé pasa riba e tereno di wenga ori. Korekto. Interesante. Dus nos ta bai verwacht tur esakinan durante Mundial 2026. Esaki ta trata e desaroyonan di var. Nos ta bai sigui den e siguiente simannan tambe ku mas desaroyo rondó di kambionan ku ta bai tin. Huntu ku tin nos chans ku ta un árbitro konosí i tambe ku ta alabes tambe e ta esun ku ta duna prepará nos árbitronan aki na Kòrsou. Nos ta bai sigui Tino. Danki pa trobe pa ta huntu ku nos i e splikashon mi ta kere tur hende komprendé awor aki kiko nan por spera di var durante Mundial 2026. Na bordo Caridi. Anytime. I awe nos ta bai kombersá, manera semper nos a kustumbrá den e programa aki ku Professor Valdemar Marcha. E bia aki nos bai trata e rivalidatnan ku tabata tin den nos futbòl lokal ántes. Kon esakinan tabata ta? Kon baimente Ki wega tabata ta? Te koki ten kai otro. Valdemar Marcha a splika nos mas di esaki. Señor Marcha, futbol antes, nos ta na kaminda tur kos a kuminsá mo di papia, futbol antes kon grandi e tabata na Kòrsou? Kon e e interes, e e hendenan ku ta praktiká e deporte, kon grandi e tabata riba nos dushi isla? E tabata un pashon. Tantu pa e hungadónan, pero tambe pa esnan ku ta bai pa wak e hungadónan, nos bisa ku ta nan hendenan ku nan konosé di den bario, ku nan konosé den e trabounan di tur dia, e hasinan di tur dia, tabata hunga. Mi ta kòrda mi mes komo mucha chikitu, mi a nase akinan den otro banda. pariba ei, den Weteweg. Ora mi ta mucha chikitu, mi ta kòrda nos ta bai sinta na baranka, nos Kuraishon Field, nos ta sinta anto nos ta wak e hobennan, muchanan ya grandi ku mi tabata hunga futbòl den Kuraishon Field einan. Esei ta bon pasobra tin un shòt aworó tambe di Kuraishon Field, ta hopi legendario. Pa bai wak un wega, un wega grandi, mi ta bisa un Jong Holland su kualke di un di ekiponan grandi ku tabata hungando, tabata un happening Increibel cu bo splica hopi hende awendia nan ta kere bo ta berdad cu si wega ta atardi fi parti meinta den un weekend karchi a caba. Si, bo ta bisa e tension ta subi for di e siman prome. Si. Bo comprende anto e dosnan ei ta bay topa anto tur conversacion di e siman ei ta bay rondó di esey anto cu esey tambe e hungadornan ta crece pasobra nan ta bisa awor aki mi mester duna No 100%, no 110% di loke nos bisa normalmente mi ta duna. Ya anto mi tin ku ekselá. Anto e ta krea nos bisa un un ya un ambiente manera bo bisa wor den e pais kaminda nos tin algu presioso. Anto esei ta nos nos deporte, nos futbòl, algu ta trese nos tur huntu den un stadion i nos tur huntu ta apoyá loke ta di nos, e dos klupnan ei. No lo mester parti ei, tur dos ta di nos e ora ei. Nos ta apoyá nan, nos nos ta nan ta nos ta mira ku nan ta deleitá nos, ya nan ta drecha nos siman, si den siman ei ta tin kake ku a bai robes, mi ta sinti mi bon. Òf andersom, mi por ta bai mal, ok mi ta mi tin wak wega. Djadomingo awor. Pasobra anto e ta e ta lanta bo. Pues e tin e tin su aspectonan terapeutico. Exacto. Cua tabata e e rivalidad mas grandi den nos futbol local? E rivalidad? Si. Bon di loke mi ta corda di bes te te Jong Holland Soep. Holland Soep. E wega ei tabata como bo a bisa e wega di e dos grandinan anto Unda tin stadion? Stadion ta tin lugar pa pa ora wega kuminsá stadion ta yen yen. Si si stadion ta bon no solamente stadion tur bo papia di henter siman ta yen yen. Asina bo por a tende Professor Valdemar Marcha papia di e rivalidatnan di antes. Antes bo no tabata drenta stadion si bo yega mei ora prome un ora prome bo no ta drenta karchi a kaba e rivalidat ku tabata eksistí. Den nos futbol lokal señor Marcha duna nos un bista riba esaki. Keda pendiente, nos tin manera simper hopi mas di señor Marcha relashoná ku historia di nos futbol di Kòrsou. Ban pa un break kòrtiku ora nos ta bèk mas den Gol di Kòrsou. Keintura di Kopa Mundial 2026 ta kuminsá na Dragon Sportsbook den Sahara Casino. Gusta riba futbòl, beisbòl, basketbòl, kabai i hopi otro deporte mas. Kòrda gamble responsabel. It's your boy Big D, awe nos ta na Peña kaminda abo tin chèns di gana un di e dos magno tripnan pa bo bai a Kòrsou hunga na Mundial rumannan aya na Merka, sea e Kansas City trip òf e Philadelphia trip. Ruth, kiko nos tin ku hasi? Asina mes debí pa e kompra di dos fragansia sea Jimmy Choo, Lacoste, Coach, Kate Spade of Montblanc, bo ta partisipando kaba pa bai wak nos selekshon. Awel bon ke men e ganador ta wòrdu saka dia diesun di mei próksimo. Men hasi lie, lora pea, kumpra dos kolonia anto bo ta chèns di gana un dje trip na aki rumannan. No dòni. I up next nos ta bai kombersá ku mama di Tahit Chong. Bo sa tin un idea kon tur kos a kuminsá ku Tahit aki na Kòrsou? Awe nos ta huntu ku Isalda Chong. Isalda ta mama di Tahit Chong. Tahit ta un di nos hóbennan ku tambe ta bai defendé Kòrsou den e Kopa Mundial di Futbòl, nan promé partido djes kuater di yüni. Anto nos keda sa un tiki mas. Kon Taita lanta, kon bin, ku kuantu aña el a bai afó, kon Isalda ku komo su mama a gui'e. Isalda, bon bini serka nos. Hopi danki Valeska, kontentu di ta aki nan. Nos ta mas kontentu ku bo ta aki nan. Isalda, konta mi kon Taita tabata na mucha? Tahit, Ok, pa bisa bo francamente, ora eigenlijk m'a sali na estado anto a bin realisa cu ta mucha homber, Valeska m'a tene mi curason pasobra mi ta bisa mucha homber nan ta onrustig, bo sa, anto tin bia bo ta e mama cu bo sa, ora yega na bo yuna bo ta masha streng, pero Jesus e mucha resulta pan di Dios, pa mi suelto, ke men trankilo, hopi trankil, si. Awo con bo a bin haña sa, con bo a bin ripara cu Tahit ta gusta futbol. Ok, esey mi ta kere no. Jose Chirino se ta para kina awor aki el a traha un kara paso ora tabata su temporada segun su tata ku e mester a kuminsá of e gana mester ta tei kaba pa e kuminsá e no tabata tei anto no anto tur bia e tata tabata hunga e bala ainda den e veterano nan a yega e momento el a bai veterano anto e ta bisa el a ban vèlt. Anto Tahi tabata kis riba bai hasi uña ku mama, bai McDonald's, bai kumpra mata. Anto bo sa Jose ta keda wak e mende mucha ta ki nos ta bisa ok bo sa kiko ok bo no bai ku mama. Asina el a keda bai ku mi keda bai ku mi anto e tabata e dia ku el a sinta wak un pida wega di mundial e tempi. Anto bo sa mi ta kere. Sigur mi ta mas o menos un binti aña pasando no? So ta Sigur tin sigur. ora ki bini seis aña. Sigur sigur. Anto e kos a klek einan anto el a bira bisa Jose bo sa kiko papa mi ta kla pa bai hunga bala. E tata di, E kos aki ta chiste ko kita un chikito ku e mi kabesa abou. E tata mori ku e kos aki, e ta tur dia o tur dia. Anto e tata no ta tum'é na serio. Awor ta tin un dia m'a para riba mi di, Valeska awor ki si, nos tin di tende mucha. Mi di, Jose, e mucha ke hunga bala, bo sa kiko, e no ta kita nada. Buska un timpe, bai hib'é, wak kiko ta pasa. El a disidí e yora, el a aserká Etienne Silié, Dios bendishoné te awe, un pan di Dios di un hende. Anto, ok, José, e tata skrijf e in, mi si, ok, laga nos ban wak. Anto e tempe, pa bo mira kon grappig tabata, kon yama e trainer ei, esun un tiki. Ha, bo sa mi no sa e nombernan masha bon. Ey, Valeska, si mi bisa bo te awe no, mi no ta come ne wegi bala kere mi. A tende no? Kere mi. Awel, ora el a yega, anto nan a test e, oh, el a cuminsa. E trainer, mi ta kere, Chile no conoce e bonbon, Jose conoce e bonbon. Enton el a yega cerca Jose, e di, ta prome dia e muchachita kina imposibel. José ta ta dikon? E di, No, e mucha ke hunga bala kaba. Anto José ta bis'el, No, ta promé dia. Ta e promé bia ke el a score bala. Nan a mir'é kaba. Nan a mir'é kaba. Anto, ami, ami te ainda, bo sa, mama mi tata esei mi teipe. Anto José di, Oké. Bon, oké, laga nos ban sigui wak. Valeska, bo sa kon lié kos ei a bai, bo no por maginá bo. E mucha ki tabata ocho, so. José a sinti ku ya ta lat. Sí. E mucha ki pa un motibu òf otro no el a hala koki en asina lié ku tabata momentonan ku e ta ta hunga kaba den muchanan di diestres aña. Paso asina adelantá e ta ta kaba pa e edat ku e ta tin. Ku ocho aña. Ku ocho aña. Anto tòg mi ta tene mi kurason tin par di mama por bisa bo te awe kon mi ta ta subi vèlt paso e muchanan tabata Extremamente mas grandi, anto bo sa e ta chikita si su cos pero ya bo sa di nos yu Corsou bo ta tene mayornan ta bisa tene ki no lag'e bai of no lag'e tira bo sa tin bia nan ta bo sa nan ta tek bo nan ta cosa anto bo ta suel abou cu cos bo sa con paso e verschil ta asina grandi pero pero ya ta asina ta ta anto e momento ey nos ta ta papia na cas anto nos ta bisa o ta bisa mi Isabel bo sa no. E kos aki no, anke ku bo no ta kere mi ta kere, nos tin ku bai un tiki mas leu ku hit. Anto e ta ta kòmbersá ku mi so ya e sa mi tin mi mama kinan, mi tin mi trabou, mi tin mi kos wak. José tabata lòs akròs, e por a hasi lokual ke ta ke. Pero Ah, bo si ta tin bo trabou e kinan. kos si mi ta Bo tin famianan kinan. mi ta tin un siguridat kinan anto. E ta tin e miedu pasobra e no sa kon mi ta bai reakshoná. Valeska, Sin m'a pensa, anto mi ta bisa e koi por ta ta un desishon asina lié fout ku mi no a ni pens'é. Mi di, José, bo tin sigur dje kos aki? E di, Sala shen por shento. Mi di, Bo man. Valeska, Kere mi kere Dios mi no a pens'é ke men si e koke a bai sumamente malu. Ayo. A tabata ayo. M'a perde trabou. M'a perde trabou, m'a perde tur kos paso mi no a pens'é. Sí. Tu bo sa bai afó. Anto Pero nan a scout nan a wòrdu di scout aki? No, awor tende kiko nos a hasi. Nos a nos a bai vakansi grandi Hulanda pa bo mira kon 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 fásil kon ya fásil kompliká pasobra nos no tabata sa. Ora bo ta un hende djafó bo tin règt di yega kalke club Anto bisa ku bo ke try out, bo tin e voorrang ei. Sí. Keme bo no mester pidi permit ni nada. Nos a bai Ajax prome, nos ta tin e fecha robes. El a faya esei. El a bai e ora ei Feyenoord. Ora nan a mir'é, nan a tum'é mesora. Mesora. Nan a bisa nos kiko nos posishon ta ta. Anto nos a splika nan nos a bin vakansi pa wak, pero si bo san tumele nos ta bini bek e ora ei nos ta bai bek regel nos kosnan, anto nos ta bini e ora ei laga nos bisa e siguiente seizoen, e siguiente aña pa yora e kuminsá. Valeska, Tembia mi ta bisa bo no wak e kos aki bo por bo por disfrutá di dje awor aki, pero e tabata tin su kosnan. Bo sa ku ora nos a tuma e stap ei bai? Bo sa ku ora nos a yega bèk? Bo sa ku Feyenoord ta bisa nos nos tin ku kore e stage ei atrobe? Pero ya m'a tuma e risiko, m'a laga tur kos atras. Awor Valeska, p'esei mi ta bisa e koki tin asina tantu kos den dje, no bo tin ku ta asina kouteloso no pa bo no kita un soño fe un mucha. Kiko e tambe ta e tambe ta bibu, nos a kuminsá pero e ta mira ku e no tin e uniform ku tur e muchanan tin, pasobra ya kaba nos a bis'el ke lo wòrdu aseptá pasobra ta esei nan a bisa nos. Valeska mi ta kòrda e e gañá aki te awe. M'a bis'el papa no wòri nan a bastel bo paña pero e ta bin ku boto. E boto ta tarda Valeska. Sin sa sin sa ku si nan ta tum'é òf no pasobra si nan no tum'é. Mi tin ku bai pensa ta kiko otro, pero bo no por kibra, kibra. Imaginá bo bai bisa e mucha e momento bo tin ku hasié di nobo. Sí, bo ta kibr'é. Por ta e lo no bai presta, mene e mester presta pa nan aseptá. Ke men, tal bes ke nos ta tin nos, nos, nos challengenan ku tin bia ta bota bo den un buki ku bo ta bisa, kiko mi hasi awor? Es mi ta ki kaba. Valeska pa nos suelte na tome mucha ki. Na tome, na tome. Kel a kana, anto e proseso ke men e tabata tin ocho aña. E proseso a kana hopi liye, el a kustumbra abo tambe kon e proseso a kana? Mi tin un trainer na Feyenoord ku ta bisa te awe kon e ta mira mi yu riba veld, pasobra kòrda bo tin bo tin kustumá ku e friu. Tahi tabata bira pus, su boka ta bira pus, su skoudernan ta subi, anto e ta para riba vèlt asina ke bo ta mira verschil mesora pasobra otro muchanan a kustumá. Pero e tabata asina duru, pero e pober tabata gusta e kos asina tantu, el a el a bai dor di dje, pero Valeska bo sa kiko ta ta e di dos tap mas duru, nos ta biba na Den Haag. Feyenoord ta obligá nos di kue e mucha di ocho aña, nuebe aña, bot'é riba trein na Den Haag ku un tas grandi di training plus su rugtas di skol pa e baha na Rotterdam. Anto Rotterdam nan ta kue hiba nan skol, skol nan ta piki nan mitar dia bai hiba nan Feyenoord anto pas e ora ei nos por bin busk'el. Nan no ta ke pa nos buska bai hiba nan. E Ke bo no por a drenta trein huntu ku ne bai hib'é te Feyenoord? No, pasobra Of te hib'é te skol? No, nan di bo tin ku laga e muchanan bira zelfstandig asina. Valeska mi ta ta yora kuater kuater. Paso kon bo ta buta un mucha di ocho nuebe aña riba un trein su so p'e yega te Rotterdam? Anto winter. No lubida, mehinta ta nochi, kuator dja tardi ta nochi. Valesca ta tin dianan mayora pero mi no por lag'é pero bo sa no pero pa un banda mi ta asina agradecido paso e cos e a haci el asina duro. Sí, el a madur'é. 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 Paso ami ta para ta e chikitu hopi pega na bo. Hopi pega na bo anto mi no por a imagina mi ta e su so sin bo. Mi tampoco no por a magina mi, pero Feyenoord a haci un bon trabou y kita, e no a kita nos bo shen por ciento, con cu bo mira el a yuda mi 50% si cu e yu di mi no tabata depende asina tanto di mi mas. Pa comprende? Dus e pide y si mi ta gradici nan toch, paso el a haci el fuerte, enton mi ta kere karakter ey tambe den e mundo cu bo ta bay drenta, bo mester tene. Sin sa kiko nan ta beza ta yuda mi yu. Pa kon manera kiko nan ta beza ta siñ'é, pero atrobe bo tin ku warda un rat ku doló na bo kurason warda wak kiko ta bai pasa òf kiko ta bai forma, anto wak si oke esaki ta e kaminda ku nos tin ku sigui bai òf no, pero bo tin ku dun'é e oportunidat. Anto mi ta kere e nana hopi mama lo bisa, ah ah, lego mai e kos aki. Lage kos e para numa. Lage koi numa pasobra e koi ta muchu duru. Si. Pero mi a yora kuater kuater pero mi a lege bai si. Enton despues di nan el a sigui kana te ku el yega Inglatera. Ok, esei ta e kos. Ora e tabata na Feyenoord, bo tin ku komprende ku Feyenoord nan tin sierto turnoinan ku nan ta hunga. Esaki tabata un turnoi di Nike, anto nan a hung'e na Manchester. Anto e kos ta ku ora tu ta hit bai turnoinan no, semper el a val op. Mayoria bia el a gana e premionan, beste speler ku ku semper. Anto Manchester a a opserv'é, Nan kapta, nan nan kapt'é. kapt'é. Anto pa lei di futbòl nan mester a letterlijk warda tur el a hasi dieseis aña. Teori na pikia bai ku nan. Bai ku nan. I na kada gos bon tin final, e biaha aki nos a bolbe yega na final di e di sinku edishon di Gol di Kòrsou. Interesante programa, basta kos nos a tira un bista riba dje awe huntu ku nos siguidónan. Un programa eksitoso un bia mas di Gol di Kòrsou. Ami a bisa bo, mi ta masha kontentu mes ku mi tabata bai zuiver awe trobe kal. Mi a bisa bo, tur siman di nobo nos ta por trese algu diferente pa nos hendenan. Anto siman aki tambe den weekend nos a headlines nan no a disappoint. Yes. Keda tune in pa un otro programa otro siman ku Dios kier. Otro siman nos tin bek ku Gol di Kòrsou. Kos ta keda interesante. Nos ta yegando mas serka di mundial, mas serka di anunsio tambe di e lista di hungadónan ku ta bai mundial. Dus Gol di Kòrsou bo mester sintonisá djamarsa ora un bia mas pa bo ta haña sa tur lokual ta Rondó di nos selekshon, historia di nos futbòl, aktornan interesante rondó di nos selekshon, tur esaki bo ta haña den Gol di Kòrsou. Anto, un bia mas, gradisiendo na nos sponsornan ku ta hasi e programa aki posibel, kuminsando ku Corendon, bo tin tambe El Tributo, huntu ku nan tambe Dragon Sportsbook, bo tin Guardian Gold tambe. I tambe Peña, kada un di nan ta hasi e programa aki posibel pa nos por duna bo Gol di Kòrsou tur siman, djamars shete or pa ocho or di anochi riba tur e plataformanan di Extra i tambe Rock Kòrsou. That's right. Yes. Por eso wou just kòrda follow Big D Carlito tambe riba Instagram i Facebook. Comenzá. Yeah, nos ta keda na bo. Yes. We got you. Yes.